Jésus sauve. So Jesus saves. Jésus délivre. Jesus delivers. Jésus guérit. Jesus heals. Jésus restaure. Jesus restores. Jésus Christ. Jesus Christ. Psaume 149. Psalm 149. Louez l'Éternel. Chantez à l'Éternel un cantique nouveau. Chantez ses louanges dans l'assemblée des fidèles. Qu'Israël se réjouisse en celui qui l'a créé. Que les fils de Sion soient dans l'allégresse à cause de leur roi. Qu'ils louent son nom avec des danses, qu'ils le célèbrent avec le tambourin et la harpe. Car l'Éternel prend plaisir à son peuple, il glorifie les malheureux en les sauvant. Que les fidèles triomphent dans la gloire, qu'ils poussent des cris de joie sur leur couche. Que les louanges de Dieu soient dans leur bouche. Et le glaive à deux tranchants dans leurs mains. Pour exercer la vengeance sur les nations, pour châtier les peuples, pour lier leurs rois avec des chaînes et leurs grands avec des sceptres de fer, pour exécuter contre eux le jugement qui est écrit. C'est une gloire pour tous ses fidèles. Louez l'Éternel. Amen. Revenons rapidement sur ce psaume avant de commencer le combat. Let's come back quickly on this psalm before starting the warfare. La première chose que the Dieu first demande, thing God is asking, c'est les louanges. Is praises. Quand on loue Dieu, when we praise God, on ne perd pas le temps. We don't waste time. Si une bataille est organisée comme celle que nous avons organisée, if a warfare is organized as the one we are on, les moments, les temps consacrés à la louange, time consecrated to the praises, ne sont pas des parenthèses, are not parentheses, ne sont pas à prendre à la légère, are not to take not seriously. La louange fait partie du combat spirituel. Praise is in the spiritual warfare. Et même les cantiques nouveaux. Even new songs. Et c'est pour cette raison qu'il faut prendre les cantiques, les nouveaux chants au sérieux. This is why we should take the new songs seriously. Parce que les chants se situent toujours au niveau spirituel de l'Église. Because songs are always located at the spiritual level of the church. Si l'église est persécutée, when the church is persecuted, les chants sont prophétiques pour soutenir l'église dans la persécution. Songs are prophetic to support the church in this persecution. Si l'église développe la foi, if the church is developing faith, pour manifester les miracles, to show the miracles, les chants auront des chants prophétiques. Singers will have prophetic songs pour créer la foi dans ceux qui create faith dans ceux qui intercèdent. In people who are praying. Les chants vont porter les nouveaux noms de Dieu qu'il donne à l'église. Songs will bear the new names of God he is revealing the church. Les cantiques nouveaux vont décrire l'atmosphère, l'ambiance normale du combat. New songs will describe the normal atmosphere of the warfare. Et ça doit être en assemblée, c'est pas que chacun chez soi. It should be together, not one for himself. Et de chanter ses louanges dans l'assemblée des fidèles. He said, sing to the Lord a new song and his praises in the assembly of saints. Une autre chose que Dieu demande. Another thing God is requesting. Il dit qu'Israël se réjouisse en celui qui l'a créé. He says, let Israel rejoice in the maker. Il faut que les intercesseurs soient heureux, joyeux. It takes that intercessors should be happy and joyful. Leur joie, the joy, n'est pas la joie de l'exaucement. Is not the joy of being granted. Ce n'est pas parce que Dieu a déjà répondu à leur sujet de prière. It is not because God has already replied. C'est la joie parce que ils ont pour Dieu l'Éternel. It is joy because they have as God
God the Eternal. Qu'ils se réjouissent en celui qui l'a créé. Let them rejoice themselves in the Maker. Vous savez, Jésus a enseigné à ses disciples. You know, Jesus taught his disciples. De ne pas se réjouir parce qu'ils ont chassé les démons. Not to rejoice because they casted out demons. Mais de se réjouir parce que leurs noms sont écrits dans le livre de vie. But to rejoice because their names are written in the book of life. C'est la même règle spirituelle. This is the same spiritual rule. Dieu n'a pas changé. God has not changed. Et la parole de Dieu dit. And the word of God says. Réjouissez-vous toujours. Rejoice dans every le Seigneur. Réjouissez-vous. Always rejoice in the Lord. Celui qui n'est pas joyeux. The one who is not joyful ne peut pas combattre efficacement. Cannot fight efficiently. Et qu'est-ce que la parole demande ensuite? And what the Lord what said again? Il dit que les fils de Sion soient dans l'allégresse à cause de leur roi. He says, let the children of Zion be joyful in the King. Alléluia. Amen. Qu'ils soient dans l'allégresse. Let them be joyful. Qu'ils se réjouissent. And rejoice. Du règne. For the reign. Du Seigneur Jésus-Christ. Of the Lord Jesus Christ. Alléluia. Amen. Qu'ils louent son nom avec des danses. Let them praise his name with a dance. Des tambourins, la harpe, le with lutte. With timbrel and harp. Il faut que c'est pour ça que nous sommes avec les guitares et les tam-tam, tout ce this que vous entendez. This is why we are here with music tools. Car l'Éternel prend plaisir à son peuple. For the Lord takes pleasure in his people. Il glorifie les malheureux en les sauvant. He will beautify the humble with salvation. Dieu aime sauver. God loves saving. Quand nous prions, ne prions pas comme les petits misérables abandonnés par un Dieu when méchant. We pray, let us not do as he is a small and miserable God. Dieu a inscrit dans son plan de rédemption le salut des hommes. God has written in his plan of salvation the redemption of men. Alléluia. Il dit, il glorifie les malheureux en les sauvant. He said, he beautifies the humble by salvation. Dieu va te prouver qu'il t'aime, il va te guérir. God will show you he loves you, he will heal you. Il a prouvé son amour pour toi. Il a envoyé son fils mourir à la croix. He showed his love for you and he sent his son at the cross. Et l'apôtre Paul disait qu'il nous a donné son fils. He has given us his son. Qu'est-ce qu'il peut encore nous refuser? What can he refuse us? Alléluia. Amen. Que les fidèles triomphent dans la gloire. Let the son be joyful in glory. Qu'il pousse des cris de joie sur leur couche. Let them sing aloud on the beds. Ça dit que quand ils sont dans leur chambre, couchés sur leur lit. It means that when they are in the bedroom, laid on the beds. Qu'ils poussent des cris de joie. They should sing loudly. Vous savez, quand les gens n'ont pas cette vie. You know, when people don't have this life. Le lit est souvent un lieu de larmes. The bed is sometimes a place of tears. D'insomnie. Of insomnia. Quand tu te couches. When you lay. Tous les problèmes. All the problems. Viennent dans ton esprit. Surround your mind. Tu ne peux pas dormir. You cannot sleep. Dieu demande. God is asking. Que ses enfants se couchent. That his children. Et que en attendant le sommeil. Lay down. And when waiting to sleep. Qu'il y ait des cris. They should have shouts. Seigneur, merci, tu es Lord, grand. Thank you, you are good. Pas de soucis, pas d'inquiétude. No sorrow. Pas d'amertume. No bitterness. Tu viens avec amertume. You come with bitterness. Tu as déjà perdu une partie du combat. You have already lost a part of the fight. Sur leur couche. On the beds. Qu'ils poussent des cris. Let them sing aloud. Des cries de joie. Joyful. Vous savez, il est écrit que le royaume des cieux, it is written that the kingdom c'est la of God paix, is peace, la justice, righteousness, la joie, and joy dans le Saint-Esprit. In the Holy Spirit. Dieu n'a pas changé. God has not changed. Si ton oreiller est mouillé, if your bed is wet, des larmes d'amertume, of tears and bitterness,
Tu ne combats pas selon la parole de Dieu. You are not fighting according to the word of God. Qu'est-ce que la Bible demande? Le Seigneur demande. What is the Lord requesting? Il dit que les louanges de Dieu soient dans leur bouche. But say, let the praises of the Lord. Et le glaive à deux tranchants dans leurs mains. And a two-edged sword in their hands. C'est-à-dire la parole de Dieu. It means pendant the la word bataille, of God. During the fight, il faut savoir la manier, la you parole. Should know how to handle it. Parce que c'est elle qui détient, c'est en elle qu'on trouve les décrets de Dieu, because les arrêts de Dieu. It is inside it that you find the rules and the word of God. Les jugements de Dieu. The judgment of God. Qu'est-ce que Dieu dit? What God says. Qu'est-ce qu'il a dit? What have him says? Qu'est-ce qu'il a dit au sujet de la maladie? What does he say about sickness? Qu'est-ce qu'il a dit au sujet des démons? About demons. Qu'est-ce qu'il a dit au sujet de l'envoûtement? What does he say about bewitching? Qu'est-ce qu'il a dit au sujet de l'oppresseur? What does he say about oppression? Qu'est-ce qu'il a dit au sujet de ses enfants? What does he say about qu'est-ce his qu'il children? A dit à mon sujet? What does he say about me? Qu'est-ce qu'il a dit à ton sujet? About you. Que le glaive à deux tranchants soit dans leurs mains. Let the two-edged sword et be in the hands. Dans Hébreux chapitre 4 verset 12, il est dit que la parole de Dieu est plus tranchante qu'une épée à deux tranchants. And in Hebrews chapter 2, chapter 4, verse 12, the word of God is more sharp than a two-edged sword. Quand tu vas sword. Combattre, when you should fight, toute parole que tu connais est utile. All the words that you know are useful. Tailler l'ennemi avec. To cut the enemy with it. Parfois on dit aux gens de proclamer, ils ne savent même pas ce qu'il faut dire. Sometimes we ask people to proclaim, but don't even know what to say. Hallelujah. Amen. Pour exercer la vengeance, nous sommes appelés à exercer la vengeance. To send punishment, to send vengeance, we are called to execute vengeance. La vengeance vient toujours après une agression. Vengeance always comes after an aggression. Ce n'est pas nous qui avons fait du mal à Satan. We are not the one who did wrong to Satan. C'est Satan qui est venu nous voler. It is Satan who came and steal. Qui est venu nous attaquer. And attacks us. Et nous n'avions même pas de force. And we even don't have strength. Nous étions sans intelligence. We were with no intelligence. Des ignorants. We were ignorant. Morts. Dead. Enchaîné, faible. Enchained and weak. Misérable. Miserable. Mais Jésus est venu nous donner la vie. But Jesus came to give us life. Et il dit, je vous ai donné mon pouvoir. And he says, I have given you my donc, power. Tu peux te lever maintenant. So you can wake up now. Pour exercer la vengeance. To execute vengeance. Pour dire à l'ennemi, je ne suis plus petit. He tell the enemy, I am no j'ai more grandi. A little one. I have grown. J'ai grandi. I have grown. Je veux mes biens. I want my goods. Frère, le combat spirituel est réel. Vous avez écouté les témoignages. Brother, the spiritual warfare is real. You have listened to the testimonies. Frère, quand nous prions, Dieu, le Seigneur va visiter les familles. Brother, when we are praying, the Lord will visit the families. Nous avons déjà reçu la révélation du Seigneur Jésus qui guérit. We have already received the revelation of the Lord Jesus who heals. Crois à tout. Believe all that. Crois que Jésus peut opérer ta tête. Believe that Jesus can operate il your head. Ouvre le crâne, il enlève le cancer. He can open your skull and he removes cancer. Crois que si tu n'as pas d'utérus qu'on a enlevé, on t'a dit qu'on a enlevé, on t'a même montré. Believe crois that que Jésus peut te donner un utérus. Believe that Jesus can give you a new uterus. C'est ça la folie de la foi. This is the madness, the foolishness of faith. Est-ce que nous sommes ensemble? Are we together? Crois seulement. Just believe. La parole de Dieu dit the word of God says que tout est possible à Dieu. That everything is possible to God. Jésus a dit à Marthe, Jesus told Martha, ne t'ai-je pas dit que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu? Have I not told you that if you believe, you will see the glory of God? Croyons de telle sorte. Let us believe that way. Que Dieu
pour parler comme des hommes, se sent obligé de nous glorifier. That God, to speak as man, is forced, se feel forced to glorify us. Il glorifie le malheureux en le sauvant. He glorifies the unhappy by saving him. Croyons de telle sorte que Dieu soit obligé pour parler comme des hommes, de changer les cœurs, il change les foies, il enlève les intestins pourris, il jette, il prend le sang, il pompe le nouveau sang, le sang sale avec les microbes et les virus sort. Let us believe in a way that the Lord will act in a manner of healing us of HIV, of any kind of sickness. Believe. Toi, tu le glorifies en croyant en lui. Lui te glorifie en te sauvant. You glorify him by believing in him, and he glorifies you by healing you. Hallelujah. Amen. Dieu n'aime pas quand on doute. God don't like when we doubt. Il a dit à Moïse. He told Moses. Va parler au rocher, l'eau va sortir. Go and speak to the rock, water will come out. Et Moïse est venu. And Moses came. Il dit, rebelle. He said, rebels. Parviendrons-nous à vous sortir l'eau de ce rocher? Will we be able to take water from this rock? Dieu s'est mis en colère. God was angry. Il dit, tu ne m'as pas sanctifié devant le peuple. He said, you have not sanctified me before the people. Il a donné l'impression que c'était une chose un peu difficile. He gave the impression that it was something quite difficult. Difficile pour Dieu. Hard for God. Et Dieu n'a pas pardonné ça jusqu'à aujourd'hui. And God has not forgiven that till today. Il a dit, tu ne verras pas la terre promise. He says, you will not see the promised land. Tu n'y entreras pas du tout. You will not enter at all. Est-ce que nous sommes ensemble? Are we together? Glorifie le Seigneur. Glorify the Lord. Par la qualité de ta foi. By the quality of your faith. Débarrasse-toi des doutes, des inquiétudes, get rid of any kind of thoughts, fears, anguishes. Tu verras que les anges vont descendre et monter au-dessus de toi. You will see that angel will come up and down upon you. Parce qu'ils ont trouvé un homme qui honore Dieu, qui glorifie Dieu. Because une femme qui glorifie they have found Dieu. A man or a lady who glorifies God. Ce qui arrive est plus grand que les témoignages qu'on est en train d'entendre. What is coming is greater than the testimony that we are hearing. Ne doute pas. Don't doubt. On prie un jour, un frère dit qu'il avait mal. One day, à la colonne vertébrale. Il a entendu comment quelqu'un a tiré, crac, et puis c'est fini. Juste a pain fini. In his back. He just found someone just pulling it and it was over. Dieu peut tout. Mais réjouis-toi en lui, réjouis-toi en lui. God can heal you, but rejoice in him. Ne te réjouis pas dans ce qu'il va te donner, réjouis-toi en lui. Do not rejoice in what he has given you, rejoice in him. C'est lui qui demande ça. He is the one who asked it. Réjouissez-vous toujours dans le Seigneur. Always je le répète, réjouissez-vous. In the Lord. I repeat, rejoice. Est-ce que nous sommes ensemble? Are we together? Tu vas prendre tes 10 demandes. You will take your 10 requests. Tu les présentes. Oublie que tu as déjà présenté ça. Forget that you have already shown it. You present them again. Sens-toi libre même de corriger. Feel free to correct. Tu peux dire à Dieu, je me suis trompé sur mes vrais besoins. You can tell God, I just mistook. On my right knees. Tu peux lui dire que je suis arrivé en retard, Seigneur. You can say, God, I came late. C'est aujourd'hui que
moi je vais présenter pour la première fois. It is today I will present you for the first time. Pour ceux qui sont là pour la première fois. For people who are here for the first time. Tout au long de la croisade, chacun doit avoir 10 choses qu'il demande à Dieu. So avec, everyone has 10 things that is asking God with perseverance. Dans un esprit de foi. In a spirit of faith. Et ce sont des prières que personne sur la terre ne doit contrôler. And it is prayers that no one on earth should check. Parce que l'homme ne connaît rien. L'homme ne connaît rien. Because human being don't know anything. Si un homme voit, il va te décourager. If a man see, he will discourage you. Il peut se moquer de toi. He can even laugh at you. Imagine qu'un adulte. Imagine an adult. Demande à son père qui l'a créé, délivre-moi de pipi au lit. Asking to his creator, deliver me from the fact of urinating in the bed. Pour certaines personnes, ils vont se mettre à rire. Some people will just laugh at that. Parce qu'ils n'ont pas ils ne connaissent pas le cœur de Dieu, ils n'ont pas les sentiments du ciel. Because they don't know the heart of God and they don't have the feelings of heaven. Mais Dieu va écouter. But God will listen to that. Et il va descendre. And he will come down. Si tu es prêt, tiens-toi debout. If you are ready, please stand up. Tu n'as même pas besoin de lutter fort avec You don't even need to struggle. Tiens-toi seulement dans un esprit de contemplation et prie. Just get old in a spirit of contemplation. Nous allons frapper, crier quand on va bombarder les forteresses. We'll pray and beat when we will bombard the fortresses. Mais prie avec sincérité, avec ferveur. But pray with sincerity and deeply. Avec engagement, avec concentration. With concentration. Ne restez pas muet. Do not keep quiet. Jésus parlait à son père. Jesus used to speak to his father. Il disait, éloigne de moi cette coupe. He si says, c'est possible. Get far from me this cup, if it is possible. Mais ça prenait toute sa personne. And it took all his body. Ça possédait tout son être. It possessed all his being. Et le Père. And the Father. L'a fortifié. Strengthened him. Donc il avait été exaucé. So he had been granted. Son vrai problème, c'est que là, il était triste. His true issue was he was sad. Parce que la mort était devant lui. Because death was before him. Donc c'est l'amertume de la coupe qui était son problème. So it was the bitterness of the cup which donc, was his concern. Le père savait que s'il augmente son courage, tout va marcher. So the father knew that if he increased his courage, everything will work. Et il l'a fortifié. And he strengthened him. C'est écrit dans la Bible. It is written in the Bible. Il l'a fortifié. He strengthened him. Quand tu importunes ton père, quand tu importunes Dieu, when you importunate God, il exauce toujours d'une manière ou d'une autre. He always answers. Il ne l'a pas menacé que toi tu connais ma volonté, tu pries comme ça, non. He did not warn him saying that you know my will and you are praying that way. No. Il a envoyé un ange le fortifier. He sent an angel to strengthen him. Et il est devenu fort. And he became strong. Et il est mort à la croix. And he died at the cross. Prions ensemble. Let's pray together.
Exauce-nous. Answer us. Exauce-nous. Answer us. Prions en langue. Let's pray in tongues. Dis, oh Père, ta parole déclare. The word declares que tu glorifies le malheureux en le sauvant. That you beautify the unhappy by saving him. Aie pitié de nous. Oh, pity us. Délivre de la honte. Deliver us from shame. Délivre de l'opprobre. Deliver us from opprobre. Délivre de l'ignominie. Of ignominy. Délivre des frayeurs. Deliver us of fears. Des frayeurs. Of fears. Des angoisses. Of anguishes. Oh, continue à prier. Keep on praying. Dis, oh Père, tu nous demandes de ne pas craindre, you ask us to not fear, mais de te présenter nos besoins, but to tend you our needs, par des prières et des supplications, in prayers and pleadings, avec des actions de grâce, with thanksgiving. Tu dis, Seigneur, say, Lord, la vérité c'est que nos besoins nous torturent. Truth is our needs are torturing us. Nos besoins nous tyrannisent. They are tyrannizing us. Crie à lui. Shout to him. Délivre-nous de ces angoisses, Seigneur. Say, deliver us of all those anxieties. Viens à notre secours. Come to our rescue. Viens à notre secours. Come to our rescue. Viens à notre secours. Come to our rescue. Viens à notre secours. Come. Viens, ô Père, viens. Pour délivrer des angoisses, de la frayeur, de l'opprobre, de l'ignominie, de la honte, dans lesquelles nos ennemis nous ont plongés, dans lesquelles nos besoins nous ont plongés. Oh, Ridal Basamakara Masamaka, Gorobakasana Kamakasekara, Goryabakasekara Masigaramaka. Dis, oh Père, toi qui fais pousser les arbres dans le désert, you who make trees come into toi desert, qui fais sortir l'eau des rochers, you who take water from the rock, toi qui donnes la vie à ceux qui sont morts, you who give life to people who toi are qui dead, change les temps, toi qui changes les circonstances. You will change the circumstances. Toi qui changes les saisons. You will change seasons. Toi qui élèves. You will raise up. Toi qui rabaisse. You will down. Tu peux tout, tu peux tout. You can do everything. You can do everything. You have. Tu peux tout. Pose les mains sur ta tête. Lay your hands on your head. Dis, visite-moi, mon Père. Say, visit me. Visite mon être tout entier. Visit my body. Esprit à mes corps, esprit à mes corps. My body and my visite, soul and my visite, spirit. Visite, visite. Visit me. Restaure tout en moi. Restore everything in me. Change ce qu'il faut changer. Change what should be changed. Guéris ce qu'il faut guérir. Heal what should be healed. Prie en langue. Pray in tongues. Écoutez. Listen, listen. Dis, oh Père. Say, oh Lord. Renouvelle-moi l'onction. Renew the anointment in me. Renouvelle mon parler en langue. Renew my speaking of different tongues. Qu'il soit capable de porter ce fardeau. Si tu ne sais pas, si tu n'as jamais parlé en langue. If you have never speak over tongues. Tu enlèves les mains de ta tête. Tu les montes. Tu lèves tes mains au ciel. Remove your hand from your hands. Dis, oh Père, baptise-moi. Put up your hands and say, oh Lord, baptize me with the Holy Spirit. Parle en langue maintenant. Make me able to speak different tongues now. Maintenant, prions
reçois la capacité au nom de Jésus de parler. Receive the ability in the name of Jesus. Et que le Saint-Esprit te visite. Let the Holy Spirit visit you. Que les langues changent. Que les langues soient renouvelées. May your tongue be renewed. Que la plénitude soit renouvelée au Père. Père, renouvelle les langues de chacun. Renew the tongues of your children. Donne des langues qui peuvent porter ce fardeau. Give them tongues that they can speak. Rempli. Prie en langue maintenant. Pray in tongues now. Prie en langue maintenant. Pray in tongues now. Si tu pries déjà en langue, tu poses les mains sur ta tête. If now you can pray in tongues, lay your hands on your head. Si tu reçois le parler en langue, tu poses les mains sur ta tête. If you receive the ability to speak tongues, lay your hands on your head. Dis remplis-moi, Père. Dis remplis-moi. Say, fill me. Remplis-moi. Fill me. Donne-moi des nouvelles langues. Give me a new tongue. Je veux prier en parlant de nouvelles langues. I want to pray by speaking new tongues. Reçois le parler. Parle maintenant. Receive it and speak now. Au nom de Jésus-Christ. In the name of Jesus Christ. Si tu reçois le parler en langue, tu poses les mains sur ta tête. If you receive the ability to speak different tongues, you lay your hands on your head. Ne prie pas en français, prie en langue. Don't pray in French. Au nom de Jésus-Christ. Pray in different tongues. Au nom de Jésus-Christ. In the name of Jesus. Koro bakasere bakasaga bakasogo bakashiga baka. Koro bakasere bakako bakasere baka. Koro bakasere baka hora baka zor baka. Koro baka zor baka koro zor baka. Dis, oh Père. Say, oh Father. Agis dans nos corps. Walk in my body. Agis dans nos âmes. Walk in our souls. Agis dans nos esprits. Walk in our spirits. Agis dans nos vies. Walk in our lives. Agis dans nos vies. Walk in our lives. Continue à prier en langue. Keep on praying in tongues. Dis au Père, say, oh Father, que toute œuvre maléfique, all devilish work, contre mon esprit, mon âme et mon corps soit brisée. In my spirit, in my body and my being should be broken. Toute œuvre maléfique. Every mon evil esprit, work, mon âme et mon corps, in my spirit, my soul and my body, soit brisé, should be broken, soit détruite, should be destroyed. Continue à prier. Keep on praying. Prie en langue maintenant. Pray in tongues. Tu as dit dans ta parole, you have said in your word, qu'il n'y a point de paix pour le méchant. That there is no peace for the wicked one. Il n'y a point de paix pour le méchant. No peace for the wicked one. Dis, Père, Father, qu'aucune œuvre de méchant, let no work of the evil, contre moi ne subsiste. Against me, qu'elle soit bannie. Qu'elle soit bannie, bannie, bannie. Bannie dans les déserts.
Banni in the desert. Banni dans le séjour des morts. Banni dans les lieux arides. Banni in the wilderness. Banni dans les lieux célestes. Banni dans les rivières. Banni in the rivers. Banni dans les lacs. Banni in the lakes. Banni dans les marigots. Banni dans les montagnes. Banni sous les montagnes. Banni under the mountains. Banni dans les rochers. Banni in the rocks. Banni sous les rochers. Banni under the rocks. Banni parmi les hommes. Banni among men. Banni dans l'assemblée des hommes méchants. Banni in the assembly of wicked men. Banni contre les banni. Banni dans les ténèbres. In the darkness. Banni. Banni parmi les démons. Among the demons. Banni parmi les démons rassemblés. Among the gathered demons. Banni parmi les hommes méchants rassemblés. Banni among wicked assembled people. Banni. Banni. Tout enchantement banni. Every kind of bewitching. Tout ensorcellement. Banni. Banni. Tout produit malsain introduit en moi, extirpé. Unsound product introduced in me. Remove, nettoyer. Que le sang de Jésus-Christ. May the blood of Jesus Christ. Me lave maintenant même. Cleanse it now. Pour me purifier de toute souillure. To purify me. Introduit en moi. Product. Pour servir de lien de manipulation. To serve as link of manipulation. Pour m'amener à sortir du corps. To make me up. Au nom de Jésus. In the name of Jesus. Je proclame maintenant même. I proclaim right now. Que je ne suis pas sorcier. That I am not a je witch. Refuse la sorcellerie. I refuse witchcraft. Je refuse maintenant même. Now I refuse et it. Je brise tout lien malsain. And I break any unsound tout lien malsain. Any unsound tie. Tout lien de toute forme de sorcellerie. Any tie of any kind of witchcraft. Je détruis tout. Any ties. Je refuse les promesses de la sorcellerie. I refuse the je refuse les promesses de la sorcellerie. I refuse the promise au of nom de Jésus-Christ. In the name of Jesus. Je refuse les rangs et les positions. I refuse positions. Au nom de Jésus-Christ. In the name of Jesus. Je refuse l'héritage de la sorcellerie. I refuse heritage of je witchcraft. Je passe mon nom de les annales. I remove my name from the annals. Je refuse ce que les sorciers croient être bon. Je refuse ce qu'ils savent. I refuse good things of a witch. Je refuse ce qui savent être mauvais. I refuse things which are bad. Je proclame. I proclaim que je suis un enfant de Dieu. That I am a child of God. Je me consacre à Jésus maintenant. I consecrate myself to Jesus et now. Et que l'œuvre de Satan soit ruinée. May all the work of the devil be ruined. Que l'œuvre du diable soit ruinée. The work of the devil ruined. Que toute œuvre contre moi dans le séjour des morts soit ruinée. Every work against me in the dead. Au nom de Jésus, in the name of Jesus. Je ne permets à aucun esprit de mort de me suivre. I don't allow any spirit of death to follow me. Même si j'étais aimé quand tu étais vivant. Even if I loved you while you were alive. Maintenant que tu es mort. Now that you are dead. Le séjour des morts, c'est pour les morts. You go to the area of death. Dis esprit de mort. Spirit of death. Si tu as raté le paradis. If you have failed to enter into paradise. Ce n'est pas sur moi que tu vas t'appuyer. It is not on me that you will je come. Je te repousse, je te chasse. I refuse you and I cast je you. Je brise toute relation avec toi. I break any relationship with je you. Je juge ta méchanceté. I judge your wickedness. Je la condamne. I condemn it. Je la détruis. I destroy it. Continue à prier en langue. Keep on praying in tongues. Lève ta main,
Lève ta main droite. Dis au nom de Jésus. Put up your hands and say in the name of Jesus. Je juge toutes les alliances. I charge. Les alliances des ancêtres avec les démons. All the covenant of our ancestors with demons. Les alliances des hommes méchants. Covenant of wicked people. Qui ont permis à Satan de dominer sur moi. Which have allowed Satan to rule on me. Au nom de Jésus. In the name of Jesus. J'interviens pas pour moi seul. I do not intervene for myself mais alone. J'interviens pour libérer la famille. I intervene to liberate my family. J'interviens pour libérer la famille. I intervene to liberate my family. Tu appelles ta famille, tu dis elle you est call your family and you say, tu dis elle est à Christ. You it is to God. Envoie les vrais apôtres. Send true apostles. Envoie les vrais prophètes. Send true prophets. Envoie les vrais évangélistes. Send true evangelists. Envoie les vrais pasteurs et les vrais docteurs. Send true pastors and true oh, doctors. Père, oh Father. Même s'ils sont dans un pays étranger. Even if they are in a foreign country. Qu'ils rencontrent ta gloire là-bas. Let them meet your glory there. Même au cours de leur voyage. In the trip. Qu'ils rencontrent ta gloire. Let them meet your même glory. Même dans leurs songes, dans leurs visions. Even in the song, in the dreams. Manifeste-toi à eux. Reveal yourself to them. Continue à prier en langue. Keep on praying in tongues. Lève ta main. Put up your hand. Dis, oh Père. Say, oh Father. Beaucoup parmi nous. Many among us. Porte encore les conséquences physiques de leurs péchés. Beaucoup parmi nous many among us portent encore les conséquences matérielles de leurs péchés. Are still bearing the consequences of their sins. Beaucoup parmi nous many among us portent encore les conséquences financières de leurs péchés. Are still bearing the financial consequences of their sins. Beaucoup parmi nous many among us portent encore les conséquences émotionnelles de leurs péchés. Are still bearing the emotional consequences of the sins. Oh Père. Say, oh Father. Oh Père. Oh Father. Par miséricorde. By your mercy. Par compassion. By compassion. Délivre maintenant. Deliver them now. Oh Père. Oh Father. Brise ce joug. Break this yoke. Kondo koro kere bala kasende kere bal tamasana ori la bakashi kara bala manan kuri bakashi ra bakashi ra bakashi ra baka kuri bakashi ra bakashi ra bakashi ra baka kuri bakashi ra baka bakashi ra baka kuri bakashi ra baka bakashi ra baka kuri bakashi ra baka bakashi ra kuri bakashi ra baka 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 kuri bakashi ra baka. Dis, oh Père, envoie ta vie. Send your life. Oh Père, oh Father, envoie ta paix. Send your peace. Oh Père, oh Father, envoie ta joie. Send your joy. Oh Père, oh Father, fais retentir des chants d'allégresse. Give songs. Des chants de guérison. Des chants de délivrance. Song of deliverance. Des chants d'allégresse. Song of allegresse. Oh Père, oh Father, oh Père, oh Father, oh rabaga jor baga goba jor baga goba jor baga. Assieds-toi. Please sit down. Démon, si tu dois partir, va Demon. Et ne reviens plus. If you must go, go and never come back. Tu sais. You know. Que tu es jugé. That you are judged. Tu sais que tu es venu pour voler. You know that you have come to steal. Va tout de suite. Go now. «
Va tout de suite. Go now. Va tout de suite. Go now. Kora bakashuro bakasharga bakalagasharga. Va tout de suite. Go et now. Ne reviens plus jamais. Nous te renversons au nom de Jésus-Christ. We turn you in the name of Jesus. Nous annulons toute revendication. We cancel all your works. Nous déclarons que c'est aujourd'hui que tu dois partir. We declare that it's today that you should go. Et maintenant même. Au nom de Jésus-Christ. In the name of Jesus Christ. Nous exposons tout esprit méchant. We expose. Jésus t'a détruit à la croix. Jesus has destroyed you at the cross. Il a brisé. Il a exposé en spectacle. He has exposed you in a spectacle. Esprit impur. Unsound spirit. Esprit méchant. Wicked spirit. Esprit humain. Human spirit. Esprit de mort. Dead spirit. Vous êtes jugé. You are judged. Vous êtes jugé. You are judged. Vous êtes anéanti. You are. Vous êtes vaincu. You are brought to know nothing. Vous êtes disloqué. You are dislocated. Je vous chasse au nom de Jésus-Christ. We cast you out in the name of Jesus Christ. Au nom de Jésus-Christ. In the name of Jesus Christ. Esprit méchant. Wicked spirit. Manifeste-toi et va-t'en. Show yourself and go away. Tu ne pars pas d'ici dans un corps, étant dans un corps. You will not leave this space being in a body. Tu ne pars pas d'ici en suivant quelqu'un. You are not living here by following someone. Soyez concentré. Le Seigneur est... Be concentrated. The work Seigneur... is working. Le Seigneur travaille. The Lord is working. Aucun esprit ne part d'ici étant dans un corps. No spirit will leave this place being in a body. Manifeste-toi et va-t'en. Show yourself and go away. Libère-la vite. Libérate-la quickly. Aucun démon ne rentre ici étant dans un corps. Any demon will go from here being in a body. Ou en suivant quelqu'un. Or by following someone. Que le feu de Dieu te visite. Fire of Jesus que le on feu you. De Dieu te visite. The fire, we send the fire of Jesus on you. Le feu de Dieu te visite. We send the fire of Jesus on you. Que le feu de Dieu te visite. We send the fire of Jesus on you. Oh, kabakashir. Que tu sois en haut, que tu sois dehors, dans being la salle. Being upstairs, outside, or tu in the jugé. Hall. Va-t'en, vite, you are judged. Go quickly. Va-t'en, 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 va-t'en. Go away, go away, go away. Que tous ceux qui sont dans le sein d'un monstre, que le ventre de ce monstre soit let fendu. Let everyone who is in the womb of a monster qui soit vomi. Be vomited. Fendu, vomi. Be open and vomited. Et qu'il soit libre. N'importe quel all those who are in the que stomach le ventre soit fendu, of crocodile snake, fendu. We cut the stomach. Qu'il y ait des délivrances. Let there be deliverance. Que ceux qui sont dans les cercueils. All people who are in the coffins. Que les cercueils soient brisés, cassés. We break the coffins. Brisés, cassés. We break. Taille en pièces. And we scattered this. Les prisons, les prisons. We break the prisons. En fer, en béton. In brisé, cassé, démoli. We break and captive, demolish. Sortez, vous êtes libre. Captive, go out. Au nom de Jésus Christ. In the name of au nom de Jésus Christ. In the name of au nom de Jésus Christ. In the name of Jesus. Qu'il y ait la désolation totale. There should be this total dans desolation. Dans le séjour des morts. In the place que of death. Enfermé dans le séjour des morts.
Sorte maintenant. All people, close. Au nom de Jésus. In the area nous t'arrachons du séjour des morts. We remove nous t'arrachons du séjour des morts. Place of death. Nous t'arrachons du séjour des morts. We remove you. Nous t'arrachons des abîmes. We take you from abyss. Nous t'arrachons de tout milieu impur. We take you from all unsan. Au nom de Jésus Christ. In the name of Jesus Christ. Au nom de Jésus Christ. Au nom de Jésus de Nazareth. In the name of Jesus of Nazareth. Hey Satan, arrière de moi. Va-t'en. Go away. Oh Père, oh Father, tu as dit dans ta parole, you said in your word, les ténèbres ne régneront pas toujours sur la terre. That darkness will not rule forever on earth. Où y a maintenant les angoisses? Where there will be anguishes. Tu as dit que si les temps passés ont couvert de probes le pays de Zabulon et de Nephtali, you said that if as past at times where we've opened, les temps à venir, time to come, couvriront de gloire la contrée voisine de la mer. Will cover with glory the country around the au-delà sea. Au-delà du Jourdain. Au-delà du Jourdain, le territoire des gentils. Beyond the Jordan, que cette promesse the accomplisse the maintenant. Pagans. Que cette promesse accomplisse maintenant, ce May jour. This word come to life oh now, Père, today. Que les ténèbres finissent. May darkness stop. Que le règne des ténèbres finisse. May the rule of darkness stop. Commence à dire merci à Jésus. Start thanking the Lord. Oh, dis-lui merci. Tell thank you to Jesus. Lui qui change le temps, les circonstances. The one who changed the times and lui the circumstances. Lui qui fait pousser dans le désert. Lui qui fait germer dans le désert. The one who make tree grows in the desert. Lui qui fait sort l'eau du rocher. He can take water from lui, rocks. Lui qui opère. The one who operates. Lui qui guérit. Who heals. Lui qui glorifie le malheureux en le sauvant. The one who glorifies the unhappy by saving him. Lui qui a signé des arrêts éternels. The one who assigned eternal orders. Des arrêts éternels. Eternal orders. Lui qui nous a élus pour exécuter ces arrêts. The one who has elected us to execute dis-lui his merci, work. Merci, merci. Say thank you to him. Dis au nom de Jésus, je protège tout ce qui a été bâti dans ma vie ce soir. Say, in the name of Jesus, I protect all that has been built je up in my life tonight. Je protège ce qui a été bâti dans ma vie ce soir. I protect all that has been built up in my life tonight. Que tout ce qui a été renversé demeure renversé. May all that has been on the throne remain on the throne. Ce qui a été bâti pour la gloire de Jésus. What has been built up for the glory of Jesus. Et pour ma bénédiction. And all my blessing and for my blessing. Should be protected au nom de Jésus Christ. In the name of Jesus Christ. Dans ta main que tout démon qui doit partir parte sans perdre lay le temps. Lay your hand so that every demon we should que go. Que tout démon qui doit partir s'en aille sans perdre le temps des frères. Au nom de Jésus Christ. Alors, merci Seigneur. Thank you Lord. Amen. Amen. Demeurons concentrés. Let's remain concentrated. Le Seigneur nous réserve des grandes choses encore. The Lord is reserving us great things. Travaillons sur la paix avec Dieu. Let us work on peace with God. Que chacun rentre à sa position normale en Christ. Let someone get into a right position in Christ. Et n'oublie pas que c'est pour la famille. And do not forget that it's nous devons veiller family. Pour que ça ne soit pas transformé en une réunion de prière pour nous-mêmes. We must watch out so that it should be transformed in a meeting of prayer for ourselves. Quand tu rentres, tu insistes, Seigneur, envoie les bergers. When you go bergers, home, you insist by saying, Lord, send shepherds. C'est lui qui les envoie. Send prophet, he is the one sending them. Il a dit de prier le maître de la moisson pour qu'il envoie les ouvriers dans sa moisson. He said, ask the master of the harvest to send harvesters in his harvest. Et si nous sommes dans la volonté de Dieu, if we are in the will of God,
Dieu est souverain. God is sovereign. Il peut tout. He can do everything. Et il va le faire. And he will do it. Et nous serons dans l'allégresse. And we will be in joy. Si tu sais composer des chants pendant cette période, tu if composes. You know how to create songs during this period, do que, it. Que la nation bouge. The nation should move. Qu'il n'y ait aucun endroit où l'ennemi peut dire que comme ça chauffe à Abidjan, je m'en vais me cacher dans telle ville. It should not be a place where the enemy says, "Ah, it is very hot in Abidjan. I will go and hide in another town." Qu'il n'y ait pas un endroit où il puisse poser le pied. He should not have any place where to lay his foot. Que même les arbres les rejettent. Let even the trees reject them. Les rochers même doivent les repousser. The rocks should even reject them. Pour marquer leur soumission à celui qui a créé les cieux et la terre. To show the submission to the one who created the earth. Tout ce qui existe a été fait pour l'homme. Everything here has been created for man. Et le diable a volé. And the devil has stolen it. Dieu, le Seigneur a créé ça pour son ouvrier, l'homme. The Lord has created that for his worker, man. Comme l'homme a perdu. As the man has lost. Il est venu restaurer l'homme. He came and restored the man. Et il lui a donné l'autorité sur celui qui venait d'arriver. And he gave them the authority on the one who had come to, who had just arrived. Le diable. The devil. Est-ce que nous sommes ensemble? Are we together? Et que le Seigneur te protège. May the Lord protect you. Qu'il te donne l'argent du transport. May he provide the lorry fare.